plus gros, c'est dommage. Ça, c'était vraiment très très gros. Ah, c'est un dommage, mais bon, c'est tout petit. Magnifique, hein? C'est rush, ça. Dommage le gros burrito. Juste au bord. Voilà, il me fait remonter le rôle. Ça devrait, j'ai pas mal d'argent. Regardez ce morceau. Ouah, ça c'est bon. Ça pas aimé il est sous le bateau. Allez. Oh, ça c'est beau. Wouh, yeah. Ah, faut s'amuser un peu. Il va remonter. Comme il arrive, yes. Il est en train de remplir d'eau. Superbe, belle bête. Oh, il est pris juste au bord.
Arrête de tirer. Arrête, non, non, non. Voilà, lui. Il est pas content. Hein. On va plus le remettre à l'eau.